Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu kissú hotá loiyóre házir óiyi. 24 tarík ekkán video loiyóre tulilam. Zenakur ustasor, Zenakur molor. Tóile ítare ekkán baijja baijjayóre, bañdiyóre, baijja baijjayóre kissú hotábattára fusár lodde éçe báiyainde. Video yíanor mazé Rohingya koumor hókolla ham gorédde endilla hodunor logo ókkol lagaiyóre tailla betailla goijjé. Yíanolla, yíanor mouzu loiyóre kissú hotábattára hoiyúm. Tóile age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óilde 26 tarík, 11 mac, 2024. Beggúne han bóri fúniyo, ar video gán share goríyo, ze neki ARSA logo íbar e uggúa nafaikka, uggúa nafaikkar video mazé lagaiyé, ítar hanor zafan. Toi añí goto 24 taríkor mazé añí ekkán video re, yíanoré edit goijjí, fura hákikot zani baade. Íte no ARSA goré, ARSAre support goré, no ARSA goré, no ARSAre deí fare. Hotá no buzó? ARSAr nam dóille ítar siyára dó hondilla soóna. Ítar siyára dó hondilla hórkot. Hórkotor siyára. Tóile íte ARSAr nam, ARSA gorédde ítarare dekíle dua, ítattu ducmon de dhikké fán lagitó. Malaysiar zobinot. Endilla uggúa manúic. Íte dil kúli mon kúli óre hoói no fare de, ítattu eddur cáhos, immot nai de tolla. Añár muúntu tui no añçís, eén hoiyóre. Tóile endilla uggúa manúic, no RSO yó goré, RSO yó no goré. Ítattu honó Rohingyar ekkán ki sifot uddúa nai. Hotá buzí faijjó né? Toi íte e hátgana fonná foijjé madrasat. Farar maincé, decóitta maincé, endilla ki nam hoó, fuainnún ítare biccác goríyoré fuainnún diyé, endilla uggúa 9 bosóijja uggúa maiyafuaré íte zena goijjé de yíanolla, ítare kessú cásti ókkol diyé, cásti iín añáttu no óiyo de, añáttu no óiyo de yíanolla bóli añí video banailam. Tóile ehón dekí de social mediar mazé arekkán video re viral goijjé, nafaikka no dóriccá hotábattára hoóiyoré. Añí zetará neki okat sára maincór fuzzíen asó, ítararé yián hoiyúm, tuáñrar bafe, tuáñrar bafe gúra no sóre, tuáñra ehón gúrar lesot dóri bobbodor. Hotá buzí faijjó né? Zok de fúñ de kibá, zok de fúñ de kibá, fúñor buañddi dó no dehó. Endilla maincór fuzzíen de ehón, ehónor zobanar mazé 400 tiya, 500 tiya diyóre meçi haçi baade, meçi haçi baade 400 tiya, 500 tiya di fúñ ekkán loi loiyóre dhoilla bodhoilla hórkot ókkol fúñor mazé goródde yián dahá zar. Ó nafaikka maincór fuzzíen ókkol, tuáñrare hoóidde eéng goríya, zeye neki e foñsa uggúar, nafak uggúar, zenakur uggúar video mazé ARSA logo lagaiyó. Óine? Añí ítararé hoóidde, ar kiyóre noó. Nafaikka maincór fuzzíen dottún nafaikka ham kiyólla cúndor lage, gom lage, yiánolla bóli ítararé hoóidde. Ze lagaiyós, tor hane hane golais, tuáñra de nafaikka maincór fuzzíen, tuáñrar maye tuáñrare hontú hontú loiyé ísab sára de tolla, tuáñra aziya e nafak uggúar, zenakur uggúar video mazé logo lagaiyóre social media mazé duñródde. Kiyólla duñródde? Ki gorí faribá de? ARSAre ki gorí faribá de? ARSAye zena goijjé, ARSAr maincé zena gorér, eén hoiyóre duñrailé tuáñra ki gorí faribá de? Hontú balañri faribá de? Eé? Honó ekkánottu uddá tuáñra balañri no faribá. Anor selesot zaiyó. Hotá buzí faijjó né? ARSA goré de ítarar eddur namoron noó. Zetará neki oinno oinno fathi gorór, Ruáingga koumoré hótom goittó sór, íin ízara ókkol, íin naiceça ókkol. Hotá buzí faijjó né? Tuáñráre eéngorí hoóidde. Kiyólla lagaiyó dé? Kiyólla lagaiyó dé? ARSA logo kiyólla aní diyó dé? Ki buli buzíyoré nafak uggúar video ma kiyólla lagaiyó dé? Kiyólla lagaiyó dé yían hobi. Zodi añár video zodi fúnodde zodi óile konthák gorí aibi, zanuaror fua. Hotá buzí faijjó né? Nafak uggúar hotá inot, nafak uggúar video mazé, uggúa cúoror siyarán nan goór uggúar. Éçe kiyólla ARSA logo lagai dé? Ziyót yót laga de ARSA logo íba noó. Éçe laga foittó dé tuáñrár maargán, zetará lagaiyó, ítarar maargán éçe laga foittó dé. Hotá buzí faijjó né? Bála maincór bála ekkán ziníc, endilla bura maincór gaa ma laga de noó. Hotá buzí farór né? Nafaikka maincór fuzzíyan, e tuáñrálla bóli, añárár uore dó nafak aiyér dé yíanolla bóli añáráttun yá Arkanor muckiliyat yían deri ói zargói dé. Añára añára boóut age Arkanoré kobza gorí loi faittám. Tuáñra hodún nafak hodín Ruáingar nam diyóre fori roiyó dé yíanolla. Nafakor fuain ókkol. Kiyólla goródin? Tuáñra ki gorí faribá dé? ARSA logo foñsa ziníc ma lagaiyóre ARSA r bonnai goríba dé ré? ARSA r bonnai gorí ki gorí faribá dé? ARSA re zetará niki sopót goré, ítara ettór góru súda noó, ítara ettór fool noó. Tuáñra zen fool, tuáñra zen nafak bonda, endilla nafak bonda noó. ARSA re sopót goré dé iín beggún faf, fobittor manúic. Kiyólla goródin? Tuáñráre hone hoiyé néki? Video yíanor mazé ARSA logo lagaibálla, lagai dibálla hone hoiyé dé né? Tó tuáñrár maargán kiyá lagai noó dé? E zanuaror fuain ókkol, hone lagaiyé dé? Kiyólla lagaiyé dé? Yíanor juab diyaiba. Zodi juab hane fúniyoré, hanor mazé caidhdhiya fán gorí tákile, ettór mazé arekkán lamibó. Yían loiyóre zetodin néki añár galor azzú no more, etodin foijjonto video yían lamat táibo. Kiyólla lagaiyé dé? Ki goríbálla lagaiyé dé tui? ARSA logo kiyólla lagaiyé dé? Foñsa maincór gaar mazé, foñsa maincór hotár mazé, foñsa maincór video mazé lagaibálla néki? ARSA ye miliyan miliyan thiañ hóros goríyoré logo íba banaiyé dé. Tonnán ek thikka dui thikka maincór fuzzí ainde banaiyé dé noó iín. Uggúa logo banaité miliyan miliyan thiañ hóros goríyoré bana dé. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra añccar fuaindóttun añccar akkol né? E fottá maincór fuain, báca maincór fuain, e nalayek maincór fuain. Kiyólla lagaiyé dé? Kiyólla lagaiyé dé tui? Kiyólla ARSA logo lagaiyó dé? Eé? E okat sára maincór fuzzíyan. Eé? Kiyólla lagaiyé dé? Báca maincór fuzzíyan ókkol. Eé? Tuáñrar maa bafe cíkka no de, no de, ebbere mosóitor hañsa báiye dó nuaça né? Eé? Bála honnán, bura honnán forók gorí faro fán, háram honnán, hálal honnán, yían forók gorí faro fán. Mosóitor hañsa báiye dó nuaça né? Aññí no hoó, goru soraiya maincór fuain. Ei goru soraiya maincór fuain. Gorur nan ka ahol? Eé? Gorur nan ka ahol hoiddé? Kiyólla lagaiyé dé? Hóbordar. Fottá maincór fuain, fottá maincór ham no goijjó. Foriyar háñsor tole táki foriyar lati hái háiyore tuáñrattu zibon zaiboi dé né? Eé? Nalayek maincór fuain. Natanza maincór fuain. Kiyólla goródin? Hóbordar. E Ruáingga koumoré loiyóre ar zibonot no kélaiyó. Ruáingga koumoré loiyóre kélaito mone hoilé tuáñrattún ar oinno sistem loiyóre kéla foribó ya. Ar noóile e gem iín loi, kéla iín loiyóre, kélaiyóre kessú gorí no faribá. Ruáingga koume ya tuáñrar loiyóre kélaibálla bóli cúru goijjé plan. Tuáñrar loiyóre kélaibó dé. Keén e de okat sára maincór fuain, e fottá maincór fuain, natanza maincór fuain, goru soraiya maincór fuain. Mok dumottú loiyé néki tuáñrare? Eé? Bála ham ká de, no sinó. Eé? Bura ham baade, zenar ham baade, kiyólla nosinódde? Eé? Íte zone bála bála alem ókkolor nam uddá borbad diyé. Addainna moloi íte. Eé? Házar házar bála bála alem ókkolor nam uddá borbad diyé íte. Fuain forár bóli hoódde tolla. Ítar maa bafe to ítare hontú loiyó íte hoi nofaré. Goto haliya fúnilam dé, 25 tarikót. Ítar maaye Mogór loiyóre zuk zaiyóre, íte óiye de hoódde, siyara surot étolla endilla de. Kiyólla Mogór fua uggúar, Mogór bis uggúar, éçe kiyólla ARSA logo lagedde. Yían Islamor dhanna noné? Eé? Islamor bota noné? Islamor logo noné? Ei natanza maincór fuzziyain. Hóbordar, mone hoóde endilla zodi faça ham goródde zodi óile, social mediar mazé foran zetún noza, etún eri nodiyum. Foran zetokkón noza, etokkón eri nodiyum. Yían mone raikkó. Goru suda maincór fuzziyain ókkol. Hoçé bála maincór, bála maincór bála hamor ekkán rastar giya yíanoré tuáñra ondilla oboido maincór bidiyo ma lagódde, kiyólla lagódde? Yían tuáñralla banaiyé de noó. Nafaikka maincór fuzziyain dólla banaiyé de noó. Hóbordar, mone hoóde endilla ham goríba, duat tákiyum. Buzí farónne? Acá gorídde buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Aró muúntu noiya noiya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.